guided by love. Kehungbe gu, kehungbe Khrista gu kehungbe gene, Hera gu kehungbe gene, zu gaibe, maksene ngua gaibe. Kaseube ge guided by love, chize sai lau ze. Kai lei, aize Bible bam lei ze pelane, bam gu lei, zene kaime dui ne kaningbe, central idea. Chize penui ne kaningbe aipau lam ge sa lu ni kaseube gu idea ze lei ze bam gu lei, dui du. Bible bam ane, samchei ze kaibe ziegene i ne pheu lu ze, chize pandu tew ze sai ra chang da. Chiziegene mi haimena, panthau mi, panthau mak mi, chibe lei ze kingsang rangge kenu. Bible kiakeu di pui ne lei ze, rasam ibe, kiandu keu de lei, chize a gu, pe pi bang ge, sam pi bang tew ze, scripture reader ne chize kiakeu di ze, pe pi bang lei. Pakena ge i kia de ra, John pro 13 gu, 34 ge, samde karchibe ningnui je i pei lei. Chi ningnui kat-kat ze hung lau. Ningnui je i hung bei gum ze ningnui du kat-kat ze hung lau, kacheube ze, ze ra lei. Haimena rimai de zene lui mak lei du kelum mai ra, hum ra lei ke. Hera ta leine, ngaupri, chipri, ngampri ribe, Abraham, Isaac, Jacob rapeu, Tingwang nang su ta lei. Nang ane, mut dai makbe rapeu, zaine, pesing du, kedibe du, ketibe du, kehube du pela leine chipri, ngaupri zangbe, Hera anui peu lei. Hera nang ane nang lungsuk te sang lei. Namai ge du nang hungbe nang kanggia dibe ziegene, anui nang su tuâ ra, zene nang su suang ra, nang su kelum ra gume ge, Hera nang ning giai bei a gu church NBCC herakiangna lungge, kesing puipeume, hename, luibaume, mi haimena dage kareu kanangbe kemnabe tew ni ma, nang ning giai beibe gene anui nang su tuâ nsam nang tâtew sam ra suna guang ze lam lei. Guang ze bam ge ne bangpeu i, nang rasam ka'nchibe, ting kedei ga di lu su ga dai mak sam kiapat ze, i sai lei, nang ne a su lei sam sam ze sai lau, rapeu nang ne ranchiang kum ze pei gai, kingramme tewmena lung kam ze nang ne pei lat gai, nang ne anui du ngua tau samai ra, nang gia ne nga lu nei tew kau ni ba guang, Jisu Khrista zene ki lei. Amen. Khrista ne, zene Hera ne, anui du zu gaibe. Kacheube ge, cheu ze, tingsuak lei ze sua mak ka, zene anui gu Christmas gu topic gene pela leine ze, cheu ze, nrak tau kam ze, gap tau kam, aize sa lei sa ki kam lei. Pemi hungbe rasam ze, cheu ze, sa ki dibe pela leine ze, anui haimena lu tau kam leu lei, kacheube ze lu gai lei. Kane namai i ne sai rabe zene, pando tew ze i point seruk gene cheu ze i sakeu ra hangge kedai lei. Khrista ne railangbe ge, pela leine sa ra hangge pando ibe lam lei le du, Israelme du, cheu ze Hera Khrista ne, ze pe gu ziemmena tew ze, pa ne kehungme tew ze, zuaibe nga gaibe gu lam. Cheu ze i point kat da. Pa kenabe ne, guided by love to Mary and Joseph. Khrista du ze lungguang mak suage, Mary nai pe pui zene, lung rabe suage penai du Hera gu herui ne, Gabriel ne, zaine kemeume ne rangtuaibe di gu guangsang dibe ge, Khrista ne, Hera ne, cheu ze penai du zu gaibe gu, cheu ze sampui. Aize lei ze pa kenabe point lei. Pa kesumbe ge guided by love to suffer. Jisu Khrista lungkeu dibe changge, cheu ze melireime du ze Hera ne zu gaibe gu lam, cheu ze sai lei. Zene guided by love to three wise men. Chi kandingbe hangsum du ze Hera ne zu gaibe. Guided by love to the 12 disciples. Pe gu keneme, Khrista gu keneme, pa singsu ze pa keneme dui ze Khrista ne zu gaibe, Hera ne zu gaibe gu lam, zene, nalangbe ge Khrista ne, zene Hera ne, anui du zu gaibe, anui du guide tew gu lam ge, cheu ze pa serukbe point, cheu ze sa i sa ra lei, cheu ze kedai lei. Chine namai, anui rehei, peting ai tei ze lungwang ze, Anui paupaime, zene, keraibe ting, Israelme du, seu ze Hera ne zu gaibe, Hera ne ngaibe, seu ze penui du guide tewbe gu lam ge, anui haimena ne chi lei. Ai lam ge ze, seu ze Khrista ne, zene suna rehei ge anui Rapeu Jisu Khrista ne anui du nguaguang kedaibe changbe, Hera ne nggiaibeibe, seu ze pelane, aige anui ngau tau lei. God love Israel like a parent love a child or like a husband does husband love a wife. Seu ze rang lei. Hera ne Israelme du hungbe ze, pe puipeu ne pe name du hung gum. Zene pe napeu ne pe nau du ze, pe napeu ne pe nau du ze hung gum ze, hung lei kacheube ze Bible ge quote te lei. Israelme puitat ze, anui pelane sakeu kam lak ga lei du i sambatbe ge, ze ze sai ra lei. Israelme du ze Hera ne zu gaibe ze, Egypt kedei gene Kanan tatbe ge, seu ze penui du ze, pesin print tew ze, miracle kecham cham pat ze, penui du zu gai lei. Ze zu gaibe ze, i point pelane deitau kam lak lei ni du. Number one ge, pillar of cloud and fire. Penui Egypt ram gene, Egypt kedei gene kimchu luage, Egypt ram gene Israelme du ze, Egyptme gu heguang, pedui siapeu, maksene petak siapeu, perudibe peu ne, seu ze penui du ze peipalak ze bam luge penui Hera gu kecham chambe, Hera gu miracle lei ze, Hera gu tâ ning dalak lei tew lei, kenui zu pelung si dai di ze peipat mak ze bam bam lu ze, seu ze peipat kaibe luge, Egypt kedei gene Kanan ram tatbe lungge, penui du ze zu gaibe ze, tingmuî keleu, tingna ge kemu ne seu ze, zu ze tat lei kacheube ze, Exodus peruak 13, 21, 22 ge anui ngau lei. Chize ning daulakpe gu miracle lei. Hera gu keleu, zene Hera gu kemu zene, tingmuî keba ze seu ze penui du zu ze, Israelme leine du ze seu ze tâ ning daulakpe tâtew gai lei. Kane Israelme Hera du chî makbe ziegene, penui Rapeu Khrista du ze, Hera du ze, Tingwang du ze, penui Rapeu lei kacheube ze chî mak ze, Hera kêdabe du penui bachiam ne kandam du ze, kelum te dai di ze bam lei. Leu du, Hera ne penui du ze zu ze za ze guangbe ge, tâ ning daulakpe tâtew gai lei. Number two, parting of the Red Sea. Penui tat guang guang dege, seu ze pandua tat hang dege, penui kareube du dau lei, katemibe dau lei, kane Hera ne zu ze za ze guangbe ge, Red Sea, sumkling duipui, sumkling kedibe, kegiebe sumkling du ze penui kabe luge, chige ze tâ ning daulakpe tâtew lei. Dekau tâtew lau di zane, Egypt sipaime ne seu ze penui du guakeube luge, Mosesbe ne hetui ketua suaibe ze, Mosesbe ne hetui lak kaibe ze, hedui kedibe Red Sea ze kak dakbe ze, penui du ze diguai ze, hedui ne sung gai lu ze, kedei kangsang ku ze kau gu lei, seu ze rang lei. Chize tâ ning daulakpe tâtew gaibe, chize Israelme hangge ning daulak ka lei. Pakesumbe ge manna and quail. Pakesumbe ge manna and quail. Manna kacheube ze penui hangge ketew sak teibe tingku, tinggîm gene, seu ze Hera ne tuakeu lei. Chize kau tâtew ze penui tuakeu lau di zane, penui hangge tuakeube ze penui tat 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 ze, ’nzei herei di dege penui Moses benai Aaron du lei ze complain tew ze, Mosesbe du ze penui ’nggi ze, cheu ze bam lu ga Moses ne penui hangge, ’nzei herei mak ra hangge ketew sak kiebe ze, manna, seu ze, tingku, peliabe hing hingbe, ning daulak lei sui ze tinggîm gene, kebun keu gum ze keu lei, seu ze rang lei. Chibe sangge hekuaipui, quail, cheu ze, hekuaipui lei ze, penui hangge misongga ze, lungwang ze, penui chize lu lu ze, rei ze, tew ze, cheu ze, penui tew kam lak, sa kam lak, cheu ze, tew guang lei, cheu ze rang lei. Pa medaibe ge, defeat of Amalek. Amalekme du penui duibe, Amalekme du ze penui duibe kacheube ze, Israelme ne, cheu ze penui puitat, Kanaanram tatbe puitat ge, penui dage kahereube daube ze, cheu ze misongga ze dau lei, leu du, Cheu ze Amalek gu, cheu ze chipau gu kedei heguang bam ge, i Exodus perok 17 gu 8 gene, chize i keliang ai u. Exodus perok 17 gu 18 ge. Exodus 17 gu 1 gene, 8 gene 16 ge, sorry. 16 changbe ge. Kekeu kam lak ga leu du kesa i ka ra da. Chidadege Amalekme guang ze Israelme je Rephidim ge kaherei de lei. Zai Mosabe ne Joshuabe je, Anui hangge ziemmena ramme kelâng lu ze zai zuapat ze Amalekme je nggi zu lau. Nchomai â a ba ge Hera gu hetui tei lu peluantum peireige I sap gu lei, kacheu de lei. Chigum ze Mosabe ne Joshuabe je rang gai bei. Rang gaibe chai sui ze pa ze Amalekme je kanggi de lei. Zai Mosabe, Aaronbe zai Hurbe â kedei luantum peirei ’mbe hang di de lei, seu ze rang lei. I kekeu kam lak ga. Aipau ge Amalekme kacheube ze penui reitewme du, seu ze penui kanggibe ge, Mosabe ne hereitew ze tew ze bam lu ge, chize tingnai mikpui ’nreume ting hereitew dege, Israelme ngam gu de lei, chize ngamme tak zene kau lau di zane, Mosesbe ne pe ba ketuai ze, hetui ketuai lu ze, pe ba ketuai lu ze, cheu ze ketuâ bambe tâne ge herei ze ngam lu lei kacheu lei. Kane du pe ba le lak chi ze, pe ba keiring, keihing ze keube lu ge Israelme ngam lu gung dai. Kane pe ba ketuâ suai dai ge ngam gung dai dai ze. Cheu ze pesin rin tew ze, ’nreume ting tingchu ne su ze hegî changbe ketuâ ra di dane, ketuâ ngam lak lei ni. Chibe zene, chige ze Joshuabe ne, Mosesbe du ze Hurbe penai ne ngau lu ze, Joshuabe ba ze teisap ze, zene pe ba ’mpum ge, ’ntu ramme kuai ze pe ba ’ngking ai ra hangge, cheu ze pe ba ’ngking hangge teleu lu ze, ’ngking ai daibe lu ge Mosesbe pe ba ketuaibe lu ge, Amalekme je herei ngam lu lei, cheu ze rang lei. Chize tâ ning dau lakbe, Mosesbe ne penui Kanaan kedei, Israelme Kanaan kedei tat lu ge, chize tâ ning dau lakbe Hera ne tewlia gai lei. Kêda dabe lu lamui lei, Amalekaime du runne mak ze, Amorme kêda dabe du hereitewbe lamui lei, leu du aige court-tewbe ze, penui gu tâ ning dau lakbe miracle ze aige lia gai lei, cheu ze rang lei. Pa mengeube ge, point mengeube ge, Korah rebellion, cheu ze Number 16 gu 1 gene 35 ge 1, cheu ze ai ra lamui lei. Korah kacheube Israelme ruage, cheu ze penui du kanggibe, Moses ne penui ngau lu ze tatbe ge, Korah kacheube mipeu hangkat ne pe gu sipaime du, cheu ze kebau lu ze penui Moses du kanggibe ge bau, cheu ze kanthungbe bau, bau kat pungpat lu ze, penui ze ziemmena haina ze rengeu, pumchi hei du ze kelang lu ze, Mosesbe du nggi ra lei ze tewsu lei kacheu lei. Kanaan ram tatbe ge. Kane du, Mosesbe ne Tingwang dage kiebe lu ge Tingwang ne pumchi pei ze, chize Korah kacheupeu, penui dung du ze, penui bau du ze, penui sap ze bambe gene, kedei ngkak dakbe ze, kedei penui sapbe bam gene, penui gu herei sipaime nai Korah, leaderpeu, cheu ze pe peitewpeu, penui ze cheu ze sap ze bam lu gene kedei ngkak dakbe ra hangge tew ze Hera ne, chime du ze kedei zene nzu ni ta lei, cheu ze rang lei. Kedei kanglung ge penui keu kam mai di ze, chai ngga kam mai di de lei, cheu ze rang lei. Chine chize tâ ning dau lakbe, Mosesbe ne Israelme du ngau lu tatbe ge, aize miracle ramme tâtew liau lei. Pa serukbe ge bronze snake, cheu ze kangna gei ne heneu luitewbe. Israelme penui kunra si ze, Hera luitew du ze, Hera luitewbe pe penui bachiam ne teleu lu ze, kesiam mai lu ze, kechak ne mei, zai nai de kau ne mei teleu lu ze, kedei nia ne mei teleu lu ze, singtu ne mei teleu lu ze, penui rapeu hangge teleu lu ze, Ketumpui lui tew ai mei, dekau ku lui tew mei, teleu leu ze kelum tat tibe luage, Hera gu tesiang penui dage guang lei. Chize guangbe ze, heneu ramme du ze, heneu pat lungguang ra, heneu lungguang lu ze peize heneu ram ne nsau cha ra hangge, Kora kacheube ndui, cheu ze Kora kacheupeu, penui bau zene, cheu ze Israelme kerai kekat tu rebellion, kanggibe luage, kanthungbe luage, chige lei ze Mosesbe ne Hera gu pumchi kei lu ze pa ne tâtewlia lei. Chige tewliabe ze kau lau dezaine, Tingwang ne rang ze, ziemmena ramme chai ngga kam diu da, chige ze heneu ne nsau pi ze zena keke ze chai lei. Kane du, Tingwang dage Mosesbe ne ki kedaibe luge Tingwang ne rang lei. Nang kangga ge, bronze ne teleu lube bronze gu kechak kumbe, bronze gei ze kangga gei seu ze ku lei ze kane. Chipau gei zene, heneu lui tew lu lau, tew lu ze, hetui zu suai lau. Hetui ge kai lu ze zu suai lau. Chidezaine, ziemmena pieme leine ne ring lei, chize rang lei. Chibe luage, Mosesbe ne chipau gu, kangga gei ne, bronze gei ne teleu lube, heneu lui tew lu ze, hetui ge kai bei ze, penui pieme leine ze ring di lei. Kane du mina kekeme chize ngau makme dui, pie makme dui chai di kam di lei, chize rang lei. Chize tâ ning dakbe Moses dage tewlia lei. Pasnabe ge parting of the Jordan River. Jordan geuki, chize Joshua gu Bible ge 3:1 gene 17 ge rang aibe lamui lei. Jordan geu kabe mai ge lei ze, tâ ning daulakbe, chize Jordan geuki, anui ne Red Sea kabe nai Jordan geuki kabe ge anui chi du ma rang ge, aige ibe lamui lei. Jordan geuki ka gu lei ze, tâ ning daulakbe tâtew ze chize penui ka lu lei, kacheube ze rang lei. Zaine the fall of Jericho, Jericho ze lei ze, penui ne Jerichome du ze nggi ra hangge guangbe ge Jericho namdi du ze, kere re ngguaibe namdi du ze, hegei lui kemeu kaibe ze Jericho kelu ze, kere namdi ze pangkeu di lei kacheu ze, Israelme Kanaanram tatbe puidu ge aipau ramme ze pesin tew ze, seu ze penui tat guang lei, penui ndau tau lei. Chipau ram lei ze Hera gu miracle. This miracle taught the Israelite to trust God provision, guidance and power throughout their long journey, ze rang lei. Penui puitat ze, hebei tingtei ze, tingkum 40 ze tat wangbe ge, aipau ram de Hera gu provision, makchene Hera gu zuaibe, Hera gu pumchi ze tei lu ze, penui dage tâ ning ga la gu tâtew ai ze aipau ram ze Hera ne zuwang ze tâtew gai ram lei. Aize Israelme rehei ting ge pat ti gu, ning daulakbe, Hera ne ngua gaibe, Hera ne zuaibe lei. Pesinbe point ge kedai ze, Mary nai Joseph, Mary nai Joseph du ze, Hera ne tâ ning daulakbe tâtew ai ze, Joseph benai Mary le ze leusang ka'nchibe pui. Zaine Joseph lei ze rahang me kat tew ze, Mary dage penai zusi a lu ze, penai kelak tew mak pe luagene, ze Hera ne Mary dage ze tâtew ai bei ze, leusang ka'nchi pui ze pa pe pum rit lei. Chize nguai lu ze bambe ge, chize Hera ne tâtew aibe ge, penai zene, chize kelak tew wangbe ge, zene lungsube ge, Jisu du lungkeu lei, chize Isak kamlak ka leu du, Jisu du lungkeu lu ze, Jisu du ze, Jisu du ze Herodbe ne, chize pechu du ze, tewchat ra hangge kelu tewbe ge, Herodbe du ze, chize hing ze penui Egypt ge pak kaibe. Zene Egypt gene, chize guang dai ze, Herod chai dibe changge, Galili ge guang dai ze, penui chige nseu aibe pela leine ze, Khrista ne Joseph nai Mary le du ze, chize zuai lei. Zuaibe ze, tâ ning daulak tâtew aibe ze, Hera na Jisu Khrista du lungwangbe ge, Mary le du lei ze, chize tâ ning daulak tâtew ai ze penai ne, lungkeu ze melus du, chai rabe mpui, ring ra mpui chi mak ze, Jisu du lei ze, tewchat le bui kau lei Herod ne. Leu du penai du ze, chize Hera ne rang aibe, herui ne rang aibe ze, pesin pren tew ze, Egypt kedeime pak kai lei, Egypt kedei ne guang dai lu ze Herod chai de lei bei ze, guang dai dege, Bethlehem ge, mak ze Jerusalem ge guang dau lak dege, cheuze, penai nseu ge dai ze, Galili ge Nazareth kacheu bam ge, cheuze, penai nseu ge dai lei. Chigene Jisu ze pe suitewpat ze pe gu ministry ze kedibe pa lungsu de lei, chize rang lei. Zaine aize pa ndu ge i, chize satak chau pi da. Paksungbe point ge, guided to suffer by love. Melireime dui zene, Jisu du lungkeu la de lei, kacheube ze, seu lu lu ge chize, Hera gu herui ne, chize penui dage sampau aibe lu ge, muisum hi ge penui dage Hera Tingwang gu herui zene guang ze lang aibe lu ge, penui ze zusu lu ze, dekau gu mei kacheube ze penui mang gene liaibe lu ge, herui ne liaibe lu ge, penui tat ze, Hera dage tat lu ze, pie zu ku lei, Khrista zu lungkeube ze, anui pie ra hangge tat zu ku lei, kacheube ze. Khrista ne lungkeube mai ge, cheuze penui dage liaibe ze, Khrista gu ningdaulak tâtewbe, Hera gu ningdaulak tâtewbe, Khrista du ze pie ra tatbe ze. Penui kechei lu lungtewme, zaine, ordinary walking, melireime kacheube ze, ziemmena kecheibe dui, mak zene, kechei lu lungpungme, kelaksiame hera lei, cheuze penui ze ordinary class ge lungme dui, cheuze penui mâ lui langme dui, cheuze kechei lu lungpungme dui du ze, Hera ne peiliai ze, Jisu lungwang ai la lei, kacheube ze penui du ze, ngkia tat ra hangge rang aibe ze penui tat ze pie lei, kacheube ze, Lukabe peruak 2 gu 8, 20 ge anui ngau lei. Penui du ze, kedeimena ne, ngau na ha ze melireime lei, kacheube lambia gene penui du ze cheuze bam lei. Le du, Hera ne, kechei lu lungtewme, Khrista kechei lu lungtew ze lungguang aibe peireige, melireime du ze pa ne, cheuze kui dai du ze, melireime du ze, ngkiabe ra hangge rang lei, cheuze rang lei. Aize Hera tâ ningdaulakbe tâ ramme, tew aibe Hera ne, zu aibe, guide tewbe, gu rimba lei. Pa medaibe ge, guided by love to Magi. Chi kandingme hangsum, aige Bible gene hangsum lei, hamdai leibe kaisum lei le du, cheuze anui kedei pereimena ne, cheuze hangsum hangge sak hangkie lei, cheuze anui chi lei, chine, chi kandingme dui, Magi kacheume dui ze, naimik pambia gene, penui guangbe ge, Khrista du ze, hedau ra tatbe ge, anui ne seuaibe ge, penui ze, kandingme, chi kandingme dui India ne guang lei, cheu lei, sangme ne, zene kedam cham cham ne guang lei kacheu lei. Pie dege, cheuze Persia kedei, zaine Arabia kedei, Ethiopia, chila ne, cheuze penui guang lei kacheu lei. Chi kandingme dui ze, hegi gu lam ge study tewme dui, scholarme dui, mak zene astrologerme dui lei, cheuze rang lei. Hegi kansenme dui, hegi gu lam ge study tewme dui lei. Chize guangme dui ze, cheuze penui Khrista lungkeu la lei kacheube ze, herui ne inspire tewbe ze, penui guang lei. Guangbe lu ge, penui tat, teguang ze, kaningsingme dui da kane du, penui kemau lei ze, kesak lamui lei. Guangbe lu ge, Jerusalem ge, mak zene Bethlehem ge, Khrista lungwang lei kacheube ze, seu lu ze guangbe lu ge, penui guang lu ze, pe bam guang sang dege, hegi ne chat zu za ze guangbe ge, chi kandingme dui ze, lungkeube bam singbe chi ta di ze, lukia kane sap kai lei, cheuze rang lei. Hangsangme ne sap ge, hegi bam chi ta di lei, rang lei. Le du, chize ne, Bible ge rau tau mak ka. Le du chime dui, Magime dui ze, chi kandingme dui ze guang lu ge, three wise men ze, wise menme dui guangbe ge, penui ze pe bam chi ta dibe gene mei, mak zene chize, cheuze chipau bam ge, heguang du ze, heguang Herodbe du ze, hedau ra hangge penui Hera ne lei ze mak zene kedei perei gu heguangme penui gu kedei ge guang tewbe ziegene leu da cheuze hedau ra hangge penui gu tege hedau ai lu ze Khrista, Jisu Khrista ze kedeime hangge guang ze lungkeu ai gu lei, kedeime gu heguang, zene Israelme guangpeu, Jewsme gu guangpeu ze lungwang gu lei kacheu ze rang lei, chize pe bam dai ge lau ze penui neu lu ge. Chige ze Heguang gu si kandingbe mak sene, heguang gu bas ta kangguabe dui. Pe gu kemeume ramme, si kemeu lum ramme ne, chize pelam ge kethai dege. Maikabe ne rawaibe, chize leisi ge lamui lei. Chize Bethlehem kebuiki ge, Bethlehem ketumki ge, chize pe su lungwang lei, kacheu ze rawaibe bam lei, chize. Dekau gene lau ze kethai wang dege, chize rawaibe gu leisi ze Maika gene penui ngau tau lu luge. Heguangpeu lei ze chipau rasam seu lu ze pa hing ni lei, pelame ne kau lau na, pe su du dui ngam ra, pe su leikeu ra, heguang du ze pe su lei ra hangge hing ziegene. Pa ze chipaupeu du ze hing di ze Jisu Khrista lungwang lei kacheube ze chi lu ze, pa machu lei, machu lu ge. O, i de lei, chi dezaine, kaningchingme dui, kanchi kandingme dui du ze, nangnui tatchu lau, tat lu ze, kelum lu ze, a dage lei ze guang dai lau, su ze rang lei. Kane du si kandingme dui tat lu ze, Khrista du ze, tat lu ze, kelum ze, penui heura ramme, perimnamibe, mecha ramme, taudui ramme, su ze, pa hangge kat kai lu ze, kelum mai lu ze, su ze, penui helat guang dai ra suage. Hera gu herui ne, su ze penui da rang ai ze, nangnui mpui kedame tatchu lau, su ze rang aibe luge. Chime dui ze, tat keli ai ze, tat kedat ai ze, chigene, Khrista du ze, penui, sawa lu ze tatbe ge. Heguang, pe su tewchat ra hangge, kaningbe gu plan du ze, chize tewtau ma ra hangge Hera ne, su ze, penui du ze mpui ki lang kedat kai lei. Chibe zene, aipau gu plan ge ze, Hera ne zu gaibe, si kandingme dui du ze Hera ne zu gaibe, kacheu sui ge, aize Hera gu plan kat lei. Zaine, pesinme ge keu dai ze, disciple, Hera Jisu Khrista lungwang mai lu ze pa singsu ze, pa keneime hang 12, chize lungsube ge pa ne kelang mai lu ze, pe gu kangguame, mak sene, pa keneime hangge hang 12 du ze, pa ne kelang mai lei. Chi kelang maime dui ze, Khrista tâtewbe, Hera tâtewbe, mak sene pe gu lupuk ge, pa kelei sap ze, pe gu nggua ze, Hera ne rangbe tew ze, chize, Jisu saisui ze tâtew wangbe ge, tâ ning dau lakbe, chize penui tew ai lei. Zaine chibe changge, Khrista ne penui du ze rezie pei gaibe run mak ze, pa Hera ne Jisu Khrista heling ge, chai lu ze, pa ringsu dai dibe changge, pa keneime dui hang 12, chize penui tâtew ze Hera gu herui ne penui du nzang ze tâtew wangbe ge, tâ ning dau lakbe tâtew aibe ze, anui Bible ge ngau lei, lui du chipau ramme gu penui gu tâtew ze i rang kam lak lei. Kane, Hera ne, penui pumsi hang, penui ranchi hang peibe ge, keneime dui hang 12 ze, penui chit ze, degum chaikeu kam di lau, ze peibe luge, ning dau lakbe chi ramme ze penui chai lei. Degum si lau di zane, hangsangme ne penui guang dam tap lei. Zene hangsangme zene, chize penui du ze, kengsie lu ze, heling ge giai ze, kengsuk lu ze, chize giai lu ze chai lei. Zene kedadabe, chize, pe gu pechit pelam ze, cham cham ze, pa keneime dui chaibe ze. Hera gu mission, Hera gu puidua ge, chize penui tewpui ra hangge, Hera kaning ge tew ze penui chaikeu kam di lei. Chine nemai, Hera ne zu aibe gene penui du ze, chize ngua ze, tâtew aibe gene, tâ ning dau lak tâtew ze, nemai anui rehei changbe, chize lungwang lei, kacheube ze, aigene ngau lei. Chine penui chaibe ze, chize, pe gu pelam pelam cham ze, pechit cham cham ze, chaikeu kam dibe ge. Hangsangme ne, chize kenu rang di gum ze, penui chit ze cham cham ze chai ze, anui hangge penui ne, exemplary tewbe, chize Khrista chai dibe changge penui lunglia de lei. Chize, Khrista ne, zene Hera ne luneibe ge penui tâ ning dau lakbe tâtew lei. John perok 13 gu 1, 17 ge aigum ze rang lei. Jesus saw his deep love for his disciple through selfless services, like washing their feet. Kacheube, Khrista ne pa ring ze bam gu luge, pa keneime dage, pa chai rabe suage, pa keneime dage, penui pi huibe tâtew lei, kachei lulung tew ze, nakeu ze, zene, cheikeu lulung tew ze, chize penui dage, Khrista ne pa keneme hangkereu kena pi ze hui ze, tewliai lei, chize tewliaibe ze, Jisu ne rang lei. I ne nangnui pi hui ze, nangnui guang, nangnui du kaledeipeu ne, nangnui pi hui ze bam gum ze, nangnui lei ze hangkat hangkat pi hui ze, kat-kat guang gu ze lung lau, ze ze. Khrista ne rang ai da lei. Chipau gu ’ndage, pa keneme tâtew ze, chize lung gumbe ge, kesei luilung pung ze, Khrista ne lung gum ze, Khrista ne tâtew gum ze, Hera gu herui ne penui du zu aibe gene, chize kedeiperei ge Hera sampau tui ra ge, penui dage rezie pei lei. Chipau ramme lei ze, tâ ning dalakbe tâtewbe, penui pumgîm ge patbe ze, kechaibe chang ze, chize hereu gai lei, chize rang lei. Chine, anui nemai, anui gu rehei ge, chize lung ze bam ze, anui pa keneme gum, Hera name chang ze chang ze, Hera du keneibe puipeu chang ze, anui Hera name tew lu ze, nemai lungwang aibe gu Khrista lungwang ai lei, chize observe tew ze, anui kelum ze, pechu tuâ ze, peleu tew ze lamui lei. Leu du pa keneme gum ze anui chai ngam mei. Pa keneme gum ze anui hereu ngai bui mei kacheube ge, question di lamui lei. Chine nemai anui hereu zane du hereu da, chai de chai da kacheube ge anui sam ngam ni mei. Pa keneme dui ne chai gum ze anui chai ngam gu mei. Khrista ne hereu lei gum ze anui hereu ngam gu mei kacheube ge, anui lung ge, mirun mirun ne, pie keda ni ke lei. Aige, John peruang 21 gu 15 Khrista ge aigum rang lei. Jisu ne pa chai lu ze ringsu kedaibe chângge, luasum pa keneme dage liai lei, chize rang lei. Jisu ne pa chai lu ze ringsu kedaibe chângge, luasum, chize i pesin ring dui ze rangkeu kam mak lei lu du, luasum nâlangbe paksumbe pa liaibe luge, chige Peterbe du ze, Simon Peterbe ze pa ne rang lei, kedi gai lei. Simon Peter, sons of Jonah, do you love me more than this? Ze rang lei. Simon Peterbe ze heka nimme peu lei. Zaine pa keneme ta ge du pa ne chize pe peitew lu ze, pa keneme ruage lei ze zu ze bampeu lei. Kane Khrista chaibe mai ge, Khrista kahereu mai ge, hereu hing ze, zene Khrista du de deisabe ze, pa hing ze luasum kangkimbe peu lei. Jisu du deisa rabe suage, chize Sanhedrin ge, pe su du kedak ze bambe luage, penui gu hetuki, paiki ge kûguang lu ze, hetuki ge kûguang lu ze, Jisu du chai ra hangge, chize giai mak suage, Rom sipaime ne samneu ze kedi ze bambe luage, Peterbe ze kemui suage, kize suage ntau lu ze sapie ze bambe luage, mpie ze bambe luage, pe gu keneme makchane chige kangguabe dui ne, nang du Jisu saisui peu mei. Nang lei ze saisui ru katri ze lau ze neubi luage, luachum Peterbe ze kangkim lei, chize rang lei. Pe su du ze Hera ne zu ze, zu ze, ngua ze, ngua ze, pa keneme tâtew wang de lei, kane du ze, nâlangbe ge Peterbe lei ze, Jisu du kangkim lei. Luachum pa ngkim mai dege, nrui reipeu kau di lei, chize rang lei. Chibe zene aige, Peterbe du ze, Jisu ne rangbe ze, pa sai rabe sua luachum kim mai lube ze, pa ringsu dai chang, luachum penui du hedau ai lu ze, Peterbe dage Jisu ne neube ze, luachum neu kedai lei, chize rang lei. Luachum neube zene, son of Peter. Peterbe na, Jonabe na Peter bai. Nang a su hung mi hung mak lau, chize rang lei. Jonabe na Peter bai. Nang a su hung mi hung mak lau ze. Luachum neu aibe luage Peterbe ne ka lei. Aguang a Rapeu, nang I nang su hung lei ze la ze lau, nang chika la ze lau, chize pa ne ka lei. Chize neu dai, neu dai ze luachum neu keube luage, Jisu ne rang lei. A gu meli ramme je nang rei gai lau. Feed my lambs. A gu meli ramme je nang rehei gai lau. Zene, peitew gai lau, peitew pei sak gai lau, rei gai lau, chize rang lei. Peitew pei sak gai lau, chize rang lei. Chibe luage, Peterbe pe lung hereu di lei, ze sa lei. Kau tâtewbe zene, pa chai lu ringsu kedaibe chang, cheu ze, Jisu ne, luachum Peterbe du neu gu ge nang a su hung mi hung mak lau. A su hung lei di zane, a gu meli ze nang rei kei gai lau. A lu, a gu meli ze nang peitew pei sak gai lau ze, luachum sabi lu ge, Peterbe pe lung hereu di lei, cheu ze rang lei. Chize, rang aibe ze, pa luachum, Jisu chai rabe suage, Jisu du ze pa kangkinbe peu, luachum ki mai dibe ziegene, luachum cheu ze Jisu ne pechu kedi ge kedai lei, cheu ze rang lei. Pa Jisu Khrista ringsu dai lu ze tinggîm tat rabe suage aize, rang aibe sam, kedi aibe sam lei. Chine namai, i ne rang ai nei ba ne, chaibe du, ringbe du, kepethut ze i kasa lei lu du. Anui Hera name lei di zane, zaine Hera du anui hung lei di zane, kenu ge scripture reader ne kakeu lei. Pa ne namai anui hangge chai lei, chai lu ze, lungkeu lei, lungkeu lu ze pa anui hangge hereu ze chai lei. Pechu keneime kanangbe puipeu leine zane, pa gum ze anui lei ze ring tew makbe ngau lei. Chidi zane Khrista du anui hung ra lei kaseube ge, cheu ze namai pandi tewbe topic ge cheu ze rang ai lei. Anui Khrista du hung lei lu ze, anui sikiname du hung mak la mei, hung la mei. Hera du hung lei lu ze, sikina du hung mak kau ane, kara sa sabe kau lei, cheu ze rang lei ni. Chine namai, Peterbe du, Jisu ne pechu du ngua zu za ze, pa ringbe ting ge pa keneime tew ze, pechu du nzang zu za guang ze guang ze, Jisu du hung lei, hung lei ze pa sabe peu lei, kane du zu, nalangbe ge, chai rabe suage pang ki mai lei. Kane du, Hera ne pelung chî lu ze, cheu ze pechu du, tew'nring ai de rabe, pechu du, hingnam pei de rabe ze, nalangbe mai ge, Peter bai, nang a su hung mi hung lau ze. Kaneube gu sambam gene, cheu ze i hung lei, ze rang aibe lu ge, a gu meli ram ze nang peitew pei sak kai lau ze rang lei. Chine namai, anui, pastor deaconme ramme du runne, anui ngeu ra mak lei. Hera name, Hera ne sum ai ku lei, Hera ne sum ai ku lei, anui ne du sum ai lei. Pastor du runne pie lu ze, pastor ne rang mak tina, kellum mak ra mei. Pastor ne rang mak tina, anui, Hera tâtew mak ra mei. Hera leu tew mak ra mei, Hera tuâ mak ra mei. Chine namai lungguang ai gu Khrista ze, anui du hung ze, pa ne anui hangge, kechei lulung tew ze, kaumena kuak ge, ketumki ge lung ai ze namai, anui hangge chai ra wangkeu lei. Chiu zene namai, Peterbe gum ze, Khrista du hung lei, hung lei lu ze, anui lua dai ze ngkim ra rei lau. Chine namai, anui pehî bam luage, Israelme ne, penui rapeu lui chi ta di ze, Hera lui tewbe, kebui lui tew lu ze, zene singtu gene dekau kau du ze kelum ta dai di ze bam gum ze, anui kelum dai ze bam ra rei mei. Chiu zene namai, anui, namai Jisu Khrista lungkeu aibe gene, anui pechu lu tau sing a lu ze, lu tit kai lu ze, Hera dage anui keringting chaibe changbe Hera dagene ngeu lu ze, anui num lu ze, tâtew ze bam ra hangge, namai Khrista lungwang gene, anui lungkeu le chi dai ze, Khrista hangge, zene Hera hangge anui sap ze, lungzuk lei kacheu ze i sai nei lei. Namai aige, nalangbe gu sambam zene, whoever claim to love God yet hate a brother or sister is a liar lei. I Hera du hung lei, i Hera du hung lei ze, sa lu ze, sikiname du, pe puipeume du, zaine sikina tewme, pe puipeu sikiname du ze, hung mak lei di zane, nang kara sa sa ku lei, cheu ze rang lei ni. Daigum ze Hera ngau makpeu du ze anui hung chi ra lau, mi sikina du hung mak ti zane. Chine namai, anui chuna lung ze bambe, kesikina gu nggia, zene Hera gu nggia ze, anui pie mi chang mi ze chak ra, Hera ne guangkeu mai ge, anui du kûkeu mai ge, anui pesu hung lei kacheube lei ze, sikina du hung mak le leu di zane, nang sikiname du hung mak kau. Nang sikina du hung mak ti zane achu du de nggia si ra lau cheu ze, Hera ne anui du ngiam gu lei, chibe ziegene namai, anui lung ze bam hige, kedeiperei peting keduine ge lung aibe luage, anui sikina hangkat le tu, hangkat ne, hangkat su nggia ra. Zene Hera ne anui du zu gaibe gene, Hera ne anui du ngua gaibe gene, chize pa nggia, chize anui hangge kedibe tâtew gaibe, lungkeu gu reziegene, anui namai keringbe ngau lu lei, chibe ziegene, mi haimena, merun merun ne michu hung gum ze, mi sikina du lei hung ra lei. Zaine, mi sikina du hung gum ze, Hera du hung ra lei, kacheube ze, aige Bible gene rang lei. Chibe zene, anui keringting, namai keduine lunghang rabe ge, namai kum 2025. Anui sikiname ramme hangsangme du ngausang lei. Mi kangpuipeime hangsangme du ngausang lei. Mi sikiname ramme hangsangme du ngausang lei. Chize ning ai lu ze, mi lung mak lei. Kesingme ramme namai, anui ruage ntau ze bam rabe, kemuibe hi ge bi du, tingsa ge bi du, chize ntau sam ramme bam ramme dui, chuna anui ruage ntau ta di plan ne nam lei. Namai kum ge, keringting tat tibe ramme misongga ze lamui lei. Namai, ngkime nai, kungsaime hereitewbe gene, kungsaime nai ngkime, kechaibe lei ze sera ga chai ze. Namai chuna hi sing ge, Khrista lungwang la de lei kacheube ze. Peting mik chi ze chi ze, hengi ngam lak ze, nui duang ga ze bam dui lei lamui lei. Kane zu Hera ning kiai ze namai, anui hanggene, hengi zeu ze, heleu tew zeu ze tew ze, Hera du kelum zeu ne ze kelum ra hangge, peting ibe lat kaibe ze dai zeu ge i lau, zeu ze, anui sie ke lei. Zai ze namai, Khrista lungguang aibe gene, pa guang da rabe du ze anui hegui kua ze, pesu du keneibe ze, kanumbe ze anui pikim anui gu stand, chize, sammi sap lu ze, somai namai tingkum karsi guang da rabe lei ze, hegui kua ze, pe tâtew gu lei ze, kedeiperei tâtew gu lei ze, anui ntu su ze lung ra hangge, anui lai kai ze nran ze bam ku lei, kacheu ze i, Hera sam, pela leine sa ntu guang chang mak ka leu du, cheu ze, Khrista ne zu gaibe, Hera ne ngua gaibe, guided by love, kacheube, love of God. Hera ka'nggiabe gene anui du zu gaibe lam ge, cheu ze topic pei lum ze i sap tu lei. Israelme du zu ai gum, zaine pakenieme du, pe gu melireime du, zaine pakenieme ramme du, zai chirun mak ze, sikandingme du, anui, penui du zu ai gum ze, peize Hera ne anui du le zu ai ze, anui puitat ze Khrista lungwang la lei kacheube nchat chi ze nchat lu ze, anui ringting teleu mi ze teleu ze bam gu lei kacheube ze, i namai apau sambam gene haimena dage rehiai lei. Sakeu sangnip ge kemau kanzube bam zene lung gai lau, kane i ra ge rabe sapak ai di bam di zai, mi haimena seu lu ze anui lungge Hera dagene ka'nggia kehungbe KBB ze lu ze bam ra, hena haimena reige kanumbe peisang lau tu de lei.